Molweni ke ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethunani ke sizawukwenza i-review kaThando Nesithembu season 8 episode 16. Ndizamile ke uthi go live but ke akwahamba kakuhle, so ke I decided uba ndenze le full review for you guys ibe yi-video. So ke ngale mini ke bethunani kuyimini apho kwenziwa umcimbi kaTata Musamseleku. Umcimbi ke uTata Musamseleku ebethe uwenza for ubulela izinyanya zakhe ngokuba ke ebegulile and then ngoku uphilile. So sambona ke kwisini yokuqala ehamba ke ebheka emsamo. Umayeni akekho, uMangwabe noMakhumalo nabo abekho, but ke kuMangwabe noMakhumalo bona abekho kwapha egcekeni, kodwa yena umayeni caba ebekhona pha endlini yakhe. So uTata Musamseleku ke waya emsamo ehamba kunye noMacele kunye nabantwana. Hayi ke bafika light amakhandlela kwayilonto ke notywala kukhona. Wathetha ke uTata Musamseleku echaza uba ugulile, kungafanelanga uba ugulile, so uthi ngoku uzosishweleza for ba engawenzi umsebenzi wokuphilisa abantu. Sasivile ke mos uMpumelelo esithi utata khe isizathu soba egula kungoba wayesenza umsebenzi wophilisa abantu, wawuyeka lo msebenzi. So ke wathi uMpumelelo ufumanise uba uguliswa yiloo nto leyo. So uthi ke uTata Musamseleku uyevuya uba abantu abadala bayigulise yena, ngoba uba bebegulise mhlambi omnye wamakhosikazi akhe bekuzawuthiwa kukuthakatha. Uyabo mhlambi kwabona bacinga bafana bayathakathana okanye omnye uthakathwe ngomnye, so ubulela uba ikwanguye ogulileyo. Hayi ke wathetha ke phaa esithi uyabulela ke nokuhle okwenziwe ngamakhosikazi akhe, wababala bonke boyi-4. And then ke wathetha nangoSne, wathetha noGogo Flo esithi nanku uSne uyacela ke ba amncede ngoSne, uSne ba makenze kakuhle ngoba kaloku ucinga uba uzawuthi xa efika kubo phaa athini ngoSne. So ucela uba abe kunye noSne, uSne enze kakuhle. Wathetha nangoMpumelelo, wathi uSne noMpumelelo ewe ke bazalwa cisha ngokufana kodwa ke abafani, and akayifuni ke ukuleni uba uMpumelelo uzisa ingane ibe ngathi ngoku ezingane uthunywa nguye. Hayi ke xa siya ke ngoku kwisini yesibini, siya ke ngoku sekufika abantu imini yomcimbi. Hayi ke sabona ke shem uMacele eququzela wobamkela caba ke indawo abasalungiselwa yona ibingekabi ready. Hayi ke bahamba ke bafikela kwaMacele. Wathi uTata Musamseleku isizathu soba befikela kwaMacele kungoba uMacele nguye umntu onentliziyo ekhululekileyo. Hayi ke umayeni naye sambona ke ngale mini yomcimbi nje bebengekho ke ngezolo ngoku bekutshiswa impepho emsamo. Sambone khona esithi uyaya ke emcimbini amenywe kuyo apha emzini wakhe. Wancoma ke ulanto kumayeni uTata Musamseleku uba enxibe isuti uba yho awuseskime awusemhle. Hayi ke uMacele wabuza kuTata Musamseleku uba ubaxelela na amakhosikazi ngale nto iza kwenzeka. Wachaza uTata Musamseleku uba hayi umntu amxeleleyo nguMakhumalo. Hayi ke sabona ke uTata Musamseleku ekhalazela uba kuqale kufike amandwendwe abantu bakwaDuma, amakhosikazi akhe ngekafiki. So aye afika amkelwa nguMacele, wafika ke ngoku umayeni uMakhumalo wafika naye mva waleyithi wesi ke ngoku uMangwabe. Niyamazi uMangwabe uyathanda uba leyithi, so wayikhalazela kuloo nto leyo uTata Musamseleku. Wabe umayeni ke esithi bebuzile kuMacele uba ithini into ngala mini bebetshisa impepho. Wachaza uMacele uba hayi ukhona umntu ozawuyenza i-catering. Sasivile ke mos ngokuya wethetha noMakhumalo uTata Musamseleku uba ufune umntu ozawuyenza i-catering, kodwa ke ufuna asebenzisane noMakhumalo. So uTata Musamseleku ke wathetha wabamkela abantu bakwaDuma and then wakhupha ke neegusha. Wathi ngenxa yoba ke ngoku kukhona amakhosi phaa kwabantu kufuneka ebahlabele, so wakhupha iigusha ke ezimbini ebapha. And then ke ngoku uTata Musamseleku wathula nedaba loba hayi ke nangamakhosikazi akhe ke bayabona, kodwa ke kukhona nongekhoyo ongulo ke simaziyo ongu-wife number 5 uMakhwela. Wachaza uTata Musamseleku uba hayi ngenxa yoba ke ngoku amakhosikazi akhe eneyantlukwano engavani ngale nto ka-wife number 5, into abazawuyenza uzawucela uba bahambe ngoku baye ngasegeyithini, bahambe bobona phaa u-wife number 5 and then baphinde ke ngoku babuye, because akazukwazi uba amzise apha inoba ke endlini kukhona amakhosikazi angekamamkeli. So uzawucela uba baphume bona bayombona. Then ke ngoku uthi le nto ke uyenza ngoba abantu bakwaDuma akafuni uba baphinde babuye, sebeziluza kulo msebenzi wakhe wobulela impilo.
so uzawusele ke ngoku babonisa uwife number 5 because akafuni uphinda babize okwesibini xa ekhalazelwa ngumayeni. Umayeni uthi yho hayi ungutsotsi kanti nje busenza umsebenzi nje wenzela for i-girlfriend le yakho uba ufuna ukwazisa yona. Utata uMsamseleko abenditshisile impepho ndachaza uba ndibulela impilo ibingasingaloo nto leyo. Kwaphakama ke omnye ke wootata abapha bakwaDuma wachaza ukuba heyi siyayiva ke le nto uyitshoyo emthombeni kodwa ke amakhosikazi wona thina khange siwave eyithetha le nto uyitshoyo uba awafuni uba uwife number 5 aziswe apha kule ndawo sihleli kuyo. So sibalukhe sizivele ke ngoku kuwo. Yho ababi happy tu ngaloo nto leyo ke umayeni noMangwabe bathi uyadelela ubhuti Vukile lo ngale nto ayithethayo ade ame pha athethe loo nto leyo. So waphakama ke kuMakhumalo kuba kungekho mntu ke ebewaphakama kumakhosikazi wachaza uMakhumalo ke nakuba heyi into bebexelelwe ngayo ngeyoba kwenziwa umcimbi wokubonga amadlozi kodwa ke kuba uMacele notata uMsamseleku besazi ngalento ucinga uba ngabo abanochaza ngoba bona bebesazi ngento yoba kwenziwa umsebenzi woba kubulelwa amadlozi. Then utata uMusa ke wathi yho hayi sana uMakhumalo unditshintshele ngoku akasekho ngakum since kwabakho lento yoba kufika uwife number 5. Uthi ngoku uMakhumalo sele hamba phambili yena ke ungasemva ngoku abasekho right noMakhumalo. Wabechaza ke uMacele uba yho hayi nayo uthukile ngalento kaMakhumalo ba engolhlobo ngoku. Wabesithi ke uMacele yena akayazi uba sekutheni ngoku abantu bengayazi uba kulo msebenzi bekuzawuziswa nowife number 5 because eSipark wayebaxelele ngento yomsebenzi. And then ke waphakama uMangwabe wathi uMangwabe ucela uba amathombeni amamele le nto ithethwa ngutata uMsamseleko uba esithi ucela bayobona pha ngaphandle kusekhona ukungavani ngale nto kawife number 5 uyabo bangabe beyitsala. Wabesithi ke uMangwabe uphoxekile uba utata uMsamseleko azise abantu bakwaDuma bazobadelela and wathi bonke abababoni as amakhosikazi katata uMsamseleko ngale nto bayenzileyo. Waphakama ke noMayeni ungoyena ke uthethileyo kakhulu. uMayeni niyamazi ke sana akoyiki nix. Wathi uMayeni bona bebengazinto ngento kawife number 5 and then wathi if yena uba beyazile futhi ba le nto ingekuwife number 5 utsho kwidayari yakhe ngengakhange aza nokuza kulaa msebenzi. Wathi ke bekufanele uba uMusa ubaxelele uba kuza kwenzeka le nto yoba kuzawuziswa wife number 5. Uthi ke futhi le nto ke kuyithatha njengento engekhoyo eziba into eyijoke. So utata uMsamseleko uyadlala ngale nto because kaloku khange abaxelele. Wathi uMayeni uba bebevumelene uba bona bebevumelene notata uMsamseleko uba kuzazodlalwa ngabo kuziswe le nto kawife number 5 bayabaxabanisa notata uMsamseleko. And then yena ke ngoku ndabona yena mntu ungathi uyatyholwa ngoku ngubhuti lo ubephakamile wathi ucela uva kuwamakhosikazi wathi wena uyasiqhathanisa nomyeni wethu and then wena uzawuhamba ubuyele kumakhosikazi akho ube right sishiyeke thina sixabene nomthombeni and ke ngoku ngaphezulu utsho bethunani uMayeni ngaphezulu uyagula utata uMsamseleko. Xa ephinde wagula uzawuneswa kangala makhosikazi akhe ayi-4. uMacele ke bethunani khange akhuphe nelimdaka ilizwi. Bendilindele uba mna kwawuphakama yena ngoba kuthiwa kufuna ukhe kuviwe kumakhosikazi khange aphakame. Uhleli phantsi wathula wathi cwaka ingathi unabo ubugwala ke kodwa uMacele because bendimlindele uba akhe athethe naye. Uveske wathi hayi yena akayazi into azayithetha because webaxelele abantu so uxakiwe ngokuxasele kunje so akayazanga uba yena unobuzawuthetha athini. So yabe ke ingolo hlobo into bethunani wife number 5 ekufuneka eboniwe nabantu bakwamthombeni aba bebezisiwe ke ngoku ngoba kaloku kuthiwa bona bebeyesazi ngayo yonke le nto bebezixela bazobona wife number 5 even though bayazi ukuthi bayazi uba amakhosikazi akhona angekho kule nto. So bona ke ngoku bazoza ngeforce bazofuna uba kuthulwe uwife number 5. So ke uthi uMayeni khe wagula utata uMsamseleko uzawuneswa kangabo bakhe baxabana njengoba bona bephana nje bona bazawubuyela ezindlini zabo namakhosikazi abo babe right. Kanti nitsho bethunani banithini ngayo yonke le nto. Sawubuye siyinambithe kwiividiyo ezihamba zodwa engezi zezinye. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.